I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha uni u channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi toh ki khubor wa sniaw ma, wa chem ya iwi i met yap wa per hajrong um ha chah tngit wah Myntdu. Tæ u yi u uti u bru, u wa sah heiwon, wei kamon poi u chaite. Tæ chwa u sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya uni u channel, sniawbha i subscribe, wei ngat ha utu u bell wa em heitu khnang wa yoh pteng choh choh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ yow krum de u pynslem, ton sdang i cha ki khubor. Ha iwi ni i jingchem wa sniaw ma iwa da chem nin ka sngi ka 8 tarik u bnai wa 7 2022, heipor 2:30 i pyrdi sngi hajan ka PHE Depot Jowai, hei wa da chem ya iwi i met yap iwa per hajrong um ha i bynta ka chah tngit yong ka wah Myntdu. Katkam ki yutip wa da yoh, iti i met yap toh i yong uwi u bru u wa sah wa chong ha Caroline Colony, u wa da tip pyrtuit kam u Lalnunzira Thianglai, wei toh le u wa 34 snem i rta. Ki jingsuba man ki kamni, wa uti u bru da ur u chapoh um heipor wa lai khwe da kha u, wei hadien wa da hap u chapoh ka wah, da khlad noh u neibhah kamwa da tip iwa da heh um bha ha wah Myntdu naduh wa jur u slap. Hadien wa da leh yeiwa emkam, da e kti noh ya i met yap yong u cha kiwa ha yung ha sem yong u, yow leh pyndep ya ka niam ka rukom wa khatduh. Tæ du kini donhi, khublei chibun.